Aman ali mesi. Mesi teto. Mesi teto kui bon. M'sonje vwe mte kon bay pou mal den an ba men. Men le a gitan depase men. Bon fok, mwen rive pi ou amen. E pi, oh, ok, ngoun sa bal fe. Eh, piti mbalo men, mbalo. Ou kon so fe mwen la. E, ou pa rive kote vazi nan ba, wap pase. Depou wal kotel, wap jist di kon sa, se mwen menm ki vwe kote. Lap gita kon sa mdi la. Ou te met ale, e pi, fon fase ou pa joun bay la, tade papa? Mwen konon? Abe ok, ou met ale. Map tan nou la. Ket, bay sa bon men. Ket, yat piti kat bin la men. Non, piti mbalo men. Mbay ma pou achete pou mwen la. Koman fe pa pou ale ya? La yo vou mou se ale. Ou batay di toto lan sa. Da ou pa kon ki moun ki mwen. Nan de bay di toto isa. Map tan men. Ket, mesi. Dat sa mvoye piti ya men. Ipo kou jem ka vini mesi. Shit men. Oh, ket, eba piti ya tou ne pa li ka vini sotre bo a men. Tale. Soti. Tudo konak ki doke tet mwen. Tale, ki bahay nek doke tet mvo ou di nek. Poun preske rivi anek la La pina toto map kone. Mache mouton ki nek, ki te bokwa. Bo se dek sa di ki bokwa? E ki bazok lo a. Mbal koto miche mon chere. Mbal fon li. Mwen son la biti akwa. Ite kanon teto? Vine met izok lo a. Oh, tale, gade. Mamdou. Gade. Joujou di mi se te kanon teto. Ah, mon cher. Mesi, pa ki es moun komanse la. Pa ki es? Mamdou ko tale, oui. Tale, mamdou. Kou de sa dou la. Ou se te kanon teto? Ame sa va tane, fè bon nan ko, ba e problem. Fè bon. Tale. Aman ali mesi. Mesi teto. Mesi teto kui bon. Respect You're